Et si tout ce qu'on t'a appris sur les émotions n'était qu'un putain de mensonge, on t'a bourré le crâne avec des conneries, sois gentil, sois vulnérable, ouvre ton cœur de merde. Et ça t'a rapporté quoi? De la déception, des trahisons, de la faiblesse. Écoute bien, parce que voici la vérité que ces lâches n'osent pas cracher. Si tu veux du vrai pouvoir, si tu veux tout contrôler, toi et les autres, tu dois devenir un putain de robot. Ne rien ressentir, tout dominer. Machiavel, ce salaud génial, l'avait compris avant tout le monde. Dans son bouquin, Le Prince, il ne te dit pas comment être un gentil garçon. Il t'apprend à écraser. Première vérité, et grave-la dans ton crâne. Celui qui veut être aimé plutôt que craint va se faire baiser. Les gens pensent que l'amour rend fort. Foutaise. L'amour, c'est fragile, c'est conditionnel, ça s'évapore dès que t'arrêtes de donner ce que les autres veulent. La peur, par contre, la peur, ça reste. La peur contrôle. T'as pas besoin qu'on t'aime, t'as besoin qu'on t'obéisse. Machiavel se foutait de tes petits sentiments. Ce qui l'intéressait, c'était ton efficacité. Pour lui, l'émotion, c'est une arme. Une arme pour niquer les autres, pas pour te faire niquer toi-même. Combien de fois t'as hésité à cause de la culpabilité? Combien de fois t'as laissé quelqu'un te marcher sur les couilles parce que t'avais peur de trop réagir? Combien de fois t'as ravalé ta rage, étouffé tes instincts, ramolli ton tranchant? Et ça t'a coûté quoi? Du respect, de l'influence, du pouvoir. Les émotions, c'est du vol. Machiavel l'a dit, celui qui veut être vertueux à tout prix finit dans la merde parmi tous ceux qui ne le sont pas. Traduction, si t'essaies d'être un saint dans un monde pourri, t'es mort. T'es pas dans un monde juste connard. T'es dans un monde de prédateurs et de proies. Alors choisis ton camp, dominer ou crever. Anesthésie ton cœur. Machiavel écrit, un prince doit apprendre à ne pas être bon. Pas parce qu'il faut toujours être un enfoiré, mais parce que la bonté, c'est utile seulement si ça sert tes objectifs, pas ton putain de sentiment de culpabilité. Ta stratégie doit être froide, calculée, implacable. C'est ça qui sépare les rois des esclaves. Les leaders agissent, les suiveurs réagissent, et qu'est-ce qui te fait réagir comme un pantin? Les émotions. Les gens gouvernés par leurs sentiments sont des marionnettes. Tu les manipules, tu les provoques, tu les fais valser. Mais celui qui ne ressent rien, il contrôle tout. Machiavel l'a écrit, il est plus sûr d'être craint qu'aimé si tu dois choisir, parce que l'amour dépend de ce que tu donnes. La peur, c'est ce que tu peux prendre. Les gens t'aiment quand c'est facile. Ils te craignent même s'ils te détestent. La peur, ça construit de la stabilité, de l'obéissance. L'amour, ça crée des attentes. Et les attentes finissent toujours en merde. Alors sois clair, parais gentil, parais généreux, mais ne sois jamais ces choses-là. T'es deux personnes, l'illusion et le manipulateur. Tout le monde voit ce que tu montres. Peu savent qui tu es vraiment. Et toi, au fond, t'es intouchable, détaché, une putain de machine. Parce que les gens guettent, testent, cherchent la faille. Et l'émotion, c'est la fissure dans ton armure. Ils appuient sur la culpabilité, ils sèment le doute, ils utilisent ton empathie comme une arme. Alors tu fais quoi? Tu coupes tout. Tu détruis cette faiblesse intérieure avant que le monde ne l'exploite. Machiavel disait « Traite les gens avec générosité ou détruis-les, parce qu'ils se vengent des petites blessures, mais pas des grosses. Tu crois que la pitié va te rendre des potes? Foutaise. Ça leur donne du temps. Du temps pour se relever, pour te haïr, pour revenir plus fort, mais une domination totale, ça boucle l'histoire. Ton ennemi ne se relève pas si tu l'étouffes. C'est ça, le contrôle sans émotion. Pas de colère, pas de violence. Juste une action propre, froide, implacable. L'empathie, c'est un luxe. La pitié, une stratégie. Mais l'émotion, une putain de faiblesse. Une promesse faite hier peut te niquer aujourd'hui? Brise-la. Le contrôle, c'est pas l'intégrité. C'est le levier. Et dernière mise en garde, les gens autour de toi se foutent de tes sentiments. Ils veulent ce que t'as à offrir, ce qu'ils peuvent te piquer. Dès que tes émotions brouillent ta vision, ils te dépouilleront. Alors donne-leur pas cette chance. Crame ta faiblesse. Fais taire la culpabilité. Tue les sentiments. Laisse les autres se faire baiser par leur cœur. Toi, tu domines avec ta tête. Maintenant, deuxième étape. Deviens le masque. Machiavel ne t'apprend pas juste à tenir le pouvoir. Il t'apprend à le porter comme une putain de seconde peau. Le contrôle brut, c'est pas assez. Faut le cacher. Un prince doit être un renard pour repérer les pièges et un lion pour faire flipper les loups. Le lion cogne. Le renard trompe. T'as besoin des deux, mais le renard vit plus longtemps. Parce que le pouvoir visible est vulnérable. Le pouvoir planqué derrière un sourire, intouchable. Ne montre pas d'émotion, simule-la, ne sois pas gentil, joue la gentillesse quand ça t'arrange. La foule est conne, elle gobe les apparences. Et le monde est plein de cons. Donne-leur un masque qu'ils ne peuvent pas percer. Souris quand il faut, ris sur commande. Parais généreux, juste, calme. Mais à l'intérieur, reste glace, observe, calcule.
C'est comme ça que tu gagnes de l'influence sans qu'on te résiste. Le monde punit l'honnêteté. Il récompense l'illusion. Machiavel le savait. Si les gens voient l'épée dans ta main, ils te craignent. Mais s'ils voient une main ouverte, ils te suivent. L'art, c'est de cacher l'épée dans ton dos et de savoir quand la sortir. Il écrit « Il n'est pas nécessaire d'avoir toutes les qualités, mais il est crucial de sembler les avoir. La fausse morale est plus efficace que la vraie, parce que la vraie te limite. La fausse te couvre, paraît noble, mais élimine les menaces dans l'ombre. Montre de la vertu, mais négocie dans le noir. Les émotions trahissent, elles font glisser le masque. Elles montrent le doute, la peur, l'hésitation. Et dès que les gens voient ce que tu ressens vraiment, l'illusion s'effondre. Ils arrêtent de te respecter. Ils te testent, ils te saignent. Le masque ne doit jamais se tomber. Le contrôle commence dans ton visage, ta voix, ta putain de froideur. Tu peux bouillir à l'intérieur, mais dehors, t'es de la glace. Deviens ce qu'ils admirent. Porte le masque de la vertu, mais sois prêt à frapper comme un serpent. Et le danger, à force, tu oublieras où finit le masque et où commence le vrai toi. Parfait. C'est là que t'as gagné. T'es plus en train de jouer. TS, le masque. Plus de failles, plus d'hésitation. T'as enterré l'ancien toi, celui qui voulait plaire, celui qui ressentait trop. Ce mec est mort. Maintenant, tu joues ton rôle comme un pro. Le vrai Machiavel ne cherche pas la vérité. Il l'utilise, la tord, la vend pour obtenir ce qu'il veut. Comprends-tu le pouvoir là-dedans? Faire croire que t'es le gentil pendant que tu remodèles le monde à ta guise. Ça, c'est plus fort que la force brute. C'est ce que font les rois. Alors arrête de jouer franc. Laisse les autres être honnêtes, pleurer, confesser. Toi, tu souris, tu hoches la tête et tu agis. Quand le masque est parfait, personne ne voit la lame dans ta main. Le contrôle, c'est pas montrer le pouvoir, c'est ne jamais avoir à le faire. Troisième transformation, ne ressens pas de culpabilité, ne joue pas leur jeu à la con, gagne en silence, gagne toujours. Machiavel l'a dit, dans les actions des hommes, surtout des princes, la fin justifie les moyens. Relis ça. Pas les sentiments, pas les intentions, pas la morale. Le résultat, c'est tout ce qui compte. L'histoire ne se souvient pas des gentils, elle se souvient des rois. Ceux qui ont agi, pas ceux qui ont hésité. Hésiter, c'est crever. Si tu t'accroches encore à l'idée que la bonté te protégera, t'es une proie. Les gens ne respectent pas la gentillesse. Ils l'utilisent. Ils n'admirent pas l'équité. Ils l'exploitent. Ta compassion, c'est leur porte d'entrée. Ta pitié, leur opportunité, ta culpabilité, leur arme. Machiavel l'a écrit, « Un homme qui cherche à être bon partout finit en ruine parmi ceux qui ne le sont pas. Alors pourquoi tu te tiens à un code moral que personne ne suit? Pourquoi tu joues selon des règles faites pour te garder docile? La vérité est brutale, mais libératrice. La culpabilité, c'est pas un signe de bonté, c'est un signe de contrôle. On t'a injecté ça pour t'empêcher d'agir pour toi. Chaque fois que t'hésites à faire un move qui te profite, demande-toi, c'est la voix de qui dans ma tête? Spoiler, c'est jamais la tienne. Un mec qui bouge avec la culpabilité est prévisible. Il peut être manipulé, arrêté, niqué. Mais celui qui ne ressent rien, rien d'autre que la clarté froide de la stratégie, il est inarrêtable. Les grands opéraient comme ça. Derrière chaque trône, chaque empire, il y avait un mec qui comprenait ça. La morale, c'est flexible. Le pouvoir, non. Tu réussis pas en étant aimé. Tu réussis en contrôlant. Et quand t'as le contrôle, ils t'appelleront cruel jusqu'à ce qu'ils aient besoin de toi, jusqu'à ce qu'ils soient sous toi. Là, ta froideur devient de la force. Ta cruauté devient du leadership. Apprends ça. Il est plus sûr d'être craint qu'aimé. L'amour, c'est une monnaie fragile. La peur, ça dure. La peur force le respect, même de tes ennemis. Et si t'es malin, avec le masque, ils sauront même pas qu'ils te craignent. Ils sauront juste qu'ils peuvent pas te défier. Parce qu'il y a un truc dans ton silence qui les glace. Un truc dans tes yeux qui dit « Je me sentirai pas mal de faire ce qu'il faut ». La plupart sont trop faibles pour manipuler les autres. Ils veulent être aimés, être bons, et dans ce désir, ils abandonnent le contrôle. Ils sont honnêtes quand ils devraient mentir. Ils montrent de la pitié quand ils devraient frapper. Toi, fais l'inverse. Bouge comme une ombre. Utilise la culpabilité comme une arme, pas une faiblesse. Fais-les se sentir mal de douter de toi. Fais-les s'excuser de questionner tes actes. Fais-les se demander s'ils sont le problème. Ça, c'est l'influence, ça, c'est la domination silencieuse. Contrôle leur culpabilité et tu contrôles leurs décisions, leurs pensées, leur putain d'existence. Dernière étape, deviens le jeu lui-même. Machiavel l'a dit, mieux vaut être craint qu'aimé si tu peux pas être les deux. L'amour demande de la vulnérabilité. La peur demande du respect. La peur garde tes ennemis sur le qui-vive, tes alliés loyaux et toi en contrôle. Mais attention, la peur sans discipline, c'est le chaos. La peur sans maîtrise, c'est l'autodestruction. Tu dois être le maître des deux.
Le mec qui ne ressent rien gagne en clarté, pas en vide. Il voit à travers les mensonges, le chaos, les distractions. Il est comme une lame, tranchant, froid, inébranlable. Machiavel a écrit « Un prince sage ne tient pas sa parole si ça va contre ses intérêts. Tu t'enchaînes pas à la sentimentalité, ta loyauté va au pouvoir et au résultat, c'est pas de la cruauté. C'est de la survie. C'est être un putain de roi. Quand tu ne ressens rien, t'es immunisé contre la manipulation, les louanges ne te gonflent pas, les insultes ne te touchent pas, t'es une forteresse, imprenable, intouchable. Regarde en toi. T'es qui, vraiment? Le mec contrôlé par chaque émotion passagère ou le mec qui contrôle chaque putain de moment? La réponse, c'est la différence entre un roi et un esclave. Tes émotions sont des outils, pas des maîtres. Ce sont des flammes à dompter, pas des incendies qui te consument. Ne rien ressentir, c'est pas devenir une coquille vide. C'est devenir l'océan, calme en surface, immense en dessous, capable de tempête contrôlée. T'es le maître de ton esprit, de ton corps, de ton monde. Tu cèdes pas, tu flanches pas, tu t'inclines pas, parce que t'as appris ce que Machiavel savait. Le lion ne se protège pas des pièges, le renard ne se défend pas des loups, alors soit les deux. Le lion qui frappe, le renard qui disparaît, c'est ta forme finale. Intouchable, incassable, craint mais respecté. Le vrai pouvoir est silencieux mais jamais faible. Il est froid mais jamais néglige. Il impose l'obéissance sans la mendier. Le monde est plein de ceux qui ressentent trop, parlent trop et perdent tout. Toi, t'es pas ça. T'es le mec qui reste immobile quand le monde brûle. T'es le calme dans la tempête. T'es le maître de ton destin, le roi de tes émotions. Tu attends pas les opportunités, tu les crées. Tu cherches pas l'approbation, tu l'exiges. Tu ressens pas la douleur, tu l'utilises. Parce que t'es plus un homme ballotté par les vagues de l'émotion, t'es la vague elle-même, inarrêtable, inébranlable, incassable. T'es devenu l'incarnation du pouvoir machiavélique, la force froide et calculée derrière chaque mouvement. Le mec qui ne ressort rien contrôle tout. Et ça, c'est la victoire ultime.